Ofa alofa ma toe faafeiloai i le maimoa mai o le tatou atunuu, ia, i le tautua faaauau a le EFKS TV i ana polokalama faagasolo i lea taimi ma lea taimi, ia lea foi ua see mai i le faaopoopoga o le tatou polokalame ua faaigoaina o le Lauao Sinasina. E le o toe na ma le laina le taua o lenei polokalama, o le faasoa a nai outou tuaa ma o tatou matua, ia o i latou ua i le gagana foi lea faatagata matua ua afu le soifua tautua, ia ma ua oo foi le soifua matua, a o lo o fai lava la latou molimau ma lo latou soifuaga ma faamanuiaga e le gata i le aiga, le nuu, o le ekalesia, ae faapea foi lo tatou atunuu. I le faaauauina o le tatou polokalama o le Lauao, ia, e momoli ai le agaga faafetai tele i le tautua a le T-Sun Graphic Design, Afioga Vaafusuaga ma le Faletua mo le lagolagoina o le auina atu o le polokalama lenei. A o lea o le a e maimoa ma e faafofoga i le faaauauina o le molimau, ia ma le saunoaga a lo tatou tina matua ia Latatuli, ia e pei ona faapau mai i lena vaiaso. Ia, tina Latatuli, ia faafeiloaia si o tatou atunuu lea foi ua toe aga mai le maimoaga i le vaega lona lua o le ta faasoa. Ia, a ta te le i agai atu e talatala nisi vaega taua, fai lea ma faamanuiaga i le faafofogaaga a le atunuu ma le Ekalesia ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai tele lava mo le avanoa. E faatalofa atu aloaia foi i le polokalame e tusa ai ma lenei taeao matagofie ua tatou alafai mai ai i faguga lelei. Ia viia le Atua i mea lelei uma ua ia faia mo i tatou. Faafetai foi lo outou manatua foi o lenei loomatua lenei polokalame sa po i malae maua se avanoa faapenei. Ia ae faia lava e le Atua mea sili ma mea matagofie, lea ua mafai ai ona tatou fesilafai i lenei taeao. Ia foi pea le viiga i Tama i le lagi, aua ana le seanoa o ia ia i tatou, ia tatou te le maua nei avanoa faapenei. Ae malo faafetai atu i lo outou ofisa ma mamalu foi o le aufaigaluega paia a le Ekalesia o lo o outou galulue ai. Tau ia ina ia agalelei le Atua ma faafualoa lo outou soifua, maua le poto ma le atamai, ia aua tiute ma faiva ua totofi ai e le Ekalesia tou te galulue ai. Maua foi sou malosi e taputapuai atu ai lenei atunuu, ia, viia ai le Atua i mea uma. Malo faafetai. Malo saunoa. E pei lava foi ona molimauina i lena vaiaso, o lo o malosi lava lou siufofoga, ia, ma o i o lo o atagia ai le agalelei o le Atua, e ui lava ua 80 ma ona tupu tausaga o lou soifua. Tina na ta faapau le ta talanoaga i lena vaiaso o e i ai i le aoga tulaga lua, ia ma e tau tomanatu foi i nisi o faiaoga, ia aua o lea ou te faalogologo atu i faiaoga na e tolaulauina, e tele lava i faiaoga o le nuu o Vaisala, ma e pei e foliga mai o le tali lea a le Atua i talosaga, o le lotu faamanatu na faavaeina e nai ou tuaa. A o e tau manatua nisi o au augatupulaga na outou aooga i lena foi vaitau i le aoga tulaga lua ma outou faaifaimea i lena taimi i le soifuaga talavou? Faafetai lava mo le fesili. Toatele lava nai teine Vaisala na matou aooga. Ia, o nai teine nei sa matou aooga o vaega, le alo o Gale ma Tuputupu. Ia, o Evo, Evotia o lona uso. Ia faapea foi ia Tumama. Ia o ai foi nei, o Apo, o Mitivai, ia, o Ane, o Toe, ia, o teine ia o Vaisala, o Va, Va foi lea Vaai. Sa matou aooga i na vaitaimi. O matou lava na sa aooga, sa matou vasega faatasi foi ma matou faifaimea i le aoga. Ia, e ese mai ai le isi tupulaga na mulimuli atu i o matou tua. Ia, o le matou lava na augatupulaga sa matou aooga faatasi ma nai tama ia, tama igoa ia Lii, o Lii, o Uelese, ia, o nai tama na sa matou aooga i na vaitaimi o matou aooga i Vaisala. Toatele i latou o le lisi lea e te taua tina ua fuli mai o latou tua, ia po ua faailagi le folauga, ia a o lea e maua lou malosi. Ina ua maea le aoga tulaga lua, o fea la sa faaauau i ai? Sa i ai se aoga faaitumalo pe sa agai mai i se isi aoga, tina? Malie a, faafetai mo le fesili. Na, e le i uma lau aoga tulaga lua i Vaisala. Ae ua o mai ia Tavita, ua manatua ua maliu le loomatua lea o matou, lou tinā lea sa nonofo, sa faifeau i Papa, a. Ia. Ae toe alu le toeaina toe faaipoipo le teine Lalomanu, le afafine o Fuataga, o Litia. Ia, na o atu lea i Savaii, le umusa le falesa o Papa sa fai e le toeaina. Na le umusaaga o mai loa i Vaisala tapena le a o i Lalomanu i le aiga o Litia. Ae mananao matou te o, e o ma ave au. Na ou alu ai loa lea ua matou o i Lalomanu, ia vaai. Ua ave au i Lalomanu, a lea e le i uma lau aoga i Vaisala. Matou o lea i Lalomanu, o le 1950. Na matou o ai. Matou o atu lea o matou toe aooga i Lalomanu, o au ma ou uso e toalua. Na matou aooga ai i Lalomanu. Atoa le o i ai ua oo i le faaiuga o le tausaga o le a toe foi i Savaii. Ae vavao au e matua o Litia, e matua o le toalua lea o lou tamā. Ia. E te nofo, aua ou te alu ma ou te nonofo. Ia o musu. Ia ae toe faaoleole mai au e le toeaina ma le loomatua. Ou te malie ou te nofo. Leaga le mananao matua o e matou te... Na ou nofo lea ae ona o latou i Savaii. Na ou aoga ai i Lalomanu. O lea ou te manatua le masina, le faiaoga na ou aoga ai i Lalomanu, o Masina. Ai i le vasega, i le standard 4 lava lea pe na ou fai atu e le i faia ni forms i lea taimi. Ia. Ou sau foi i Lalomanu, o le standard 4 foi lea ou toe nofo ai foi. I le 50, 51. Ia. A ua o a ua aoga ai. O loa i le faaiuga o le 51, filifili loa sui e o e sue le suega faafomai ma tootua. Ia, filifili ai loa ma au. Toafa la matou teine Lalomanu, toatolu teine Lalomanu ma au e toafa ai. Na matou o matou te sue i le suega falemai. Matou o atu lea tuu matou i Falefa, aua e le oo le vaa i Apia e gata i Falefa le vaa. Matou o i le pasi, ia faaauau lea i le pasi. Matou o loa, o le afiafi la o le Aso Sa lea matou te o ai. A o le Aso Gafua le suega. Matou faamau i Faleufi i le aiga o le toeaina lea. Oo loa i le po ua fai le matou lotu, ae aumai lou mafaufau, o le po o le Aso Sa e o ai vaa i Savaii. Faalogo tonu loa i lou mafaufau, ou te le sue, ae o le a ou alu i Savaii i le vaa lea e alu i le po o le Aso Sa. Ae le, Fai loa le matou e aunoa ma le silafia o lea o le a e alu. E leai ma se isi e iloa lau alu, te le i taua i se isi. Oo loa i le po ua pese le lotu, e tatalo le lotu, a ua alu atu ua uma ona toso lau ato e faalatalata i, o le fale la o le fale fogafalelua e Folalaupapa o la e fai i luga le lotu ae leai nisi i lalo. Ia ou laalaa loa i lalo toso ma lau ato, ou momoe loa agai i le uafu e tuli le vaa i le po. Lea ou te alu ai. Ia ou alu lava, ou alu i le uafu, te alu atu o la ua valaau le pasese. Ia, vaega valaau le pasese, fai mai le tamaloa ia, o le a le mea e te manao ai? E fia alu, punga loa i le vaa. Leai se pasese e totogia. Ou punga vaelua loa i le vaa ma ou fiafia o le a ou toe alu i Savaii. Te le i sue. Ia, matou aiga i Savaii ua ou alu atu, ua ou alu atu e ofo pe na faafefea, ua alu atu i le mamao o Aleipata le mea lea ou te i ai, a lea ua ou alu atu. Faamatala atu, o le vaa lea na ou alu ai, se vaa foi ia sa feoi i aso ia, o le Tui Tagasea ea po o le a ea. Tui Tagasea. Silafia le vaa lena? Ia, e mamao lava la le augatupulaga a matou ma le taimi lea. Oh, Tui Tagasea, o le vaa lena sa fealuai i le va o Upolu ma Savaii. Ia. Na ou alu ai. Na ou alu atu loa lea, ou toe aoga loa i Vaisala. Ou alu atu lava, o tagata ia na matou vasega, lea e aooga ai lava. Ioe. Toe aoga ai foi lea. Oo loa i le faaiuga o le tausaga lea o le 52. Lea ua ou toe aoga i Vaisala. 52 matou omai loa i suega faafaiaoga. Ia. Fai la i Vaipouli. Leai ni taavale. Sa vavali mai lava i o i Vaisala, sa vavali mai lava, vaai. Sau le matou sopo, toafa ma, toalima matou. Tasili tama e wha kengi ma tō mai mau te sue. Ia. O au, o au, o sikama ingo ia Vaelei, sikama sa kaua, sa matou aoga, enga. O Vaega, o Migao, matou ia ngau mai i Vaipouli. Sau le matou sopo. Matou mai la ma si faiaoga e ingo ia faiaoga o si kengi matavai foi o le latou Selesa. Selesa le faiaoga. E aumai matou i le suega. Ia. Lea la sau le matou sopo mai o o la le mamao. E alu al tata ma. Leai ni see vai. Leai ni see vai. A o le gaoa le auala. Ia. A matou malolo ai ga ua kea le mu. O lea matou mai mai e aua nei matou laina le mu e le mafai ona o i le la. Ia. Ia e topo e le i malamalama. Mau te ua oso le la e le i vevela se la. Ia. Ia, ko e alu loa le toa matou malolo ai ga ua oo i Matavai i le aiga o si faiaoga. Talofa. Ai matou meaai ma matou momoe ai. Malama taeao toe usu i Vaipouli i le suega. Toe savavali foi. Savavali. E o mai, e o atu i Matavai o i Vaipouli. Ia. Talofa. Fai ai le suega faafaiaoga matou o matou atu. Ua tumu aua e sue uma ia ia sui o Savaii. Ia. Aoga uma Savaii lea ua sue i Vaipouli. Malie. Uma le suega ae fai mai le faiaoga, e ma te o e faalogologo atu i le leitio e lau atu ai ia igoa o tagata e o i Apia i le interview. Ia faapea foi toe o i Apia i le interview. Ae na i ai ni leitio i na taimi i aiga pe ua ta faalogo e tasi. Tasi le leitio le nuu e avatu e tuu i le fale o le pulenuu. Tasi le leitio ngai tama'i leitio laiti pei o le pisupo tolu pauga. E tumutumu i ai po e faalogologo ai. Ia. Ia matou o loa lea o matou ua uma le suega. Toe savavali foi. Ioe, faalogologo mai le leitio po o ai a manuia. Ae tuu atu le faasalalauga, ou te le iloa e au o la e, ae oo i le taeao ae fai mai ia le matou aiga sa faalogologo i leaga lau mai lou igoa anapo. I le a? Le suega lea na e alu ai. O ai la na lau mai? Na o lou igoa la e sau ai. Ia. Ou alu lava lea i le aoga i le taeao lena. Ae ou alu atu ae faafeiloai mai au e faiaoga ma faafetai mai. O lea ua ou au a i Vaipouli. Ia. Na o au la e au o le matou au sue. Ia. Ua tau ia lou savali mamao mai Vaisala e te alu i Vaipouli. Matou o loa lea, matou momoe i gā. Oi matou toe foi loa i o i Vaisala e ua toe alu foi le sopo. Ia. Faalogologo mai. Po o afea e lau atu ai ia le ia tagata ia e o i le interview. Ia. Aluai aluai le lata i le tuuaga mulimuli o le tausaga. Ae lau atu foi. Ae lau atu, a e laki ai au e le alu atu ai lou igoa i le i le i le i le lisi o interview. Ia, ma olo foi lea ma se teine faiaoga lea na matou o i Vaipouli. Ave au i le interview i Apia. Ia, ioe. O nā taimi tinā i le feoaiga, feoaiga lea mai o ia tātou i Vaisala agai i Salelologa, na faafefea la outou feoaiga? Na i ai ni pasi, pe na i ai ni taavale foi ia e mafai ai ona outou feoai? E leai, e alu atu le vaa tau i tai o, ke iloa le mea tau o puke. I, auala, ia. E tau i le vaa. E tau i le vaa na o atu lea o le itu Asau latou ma tagata e fia o i Apia. Na o ai lea le vaa, e leai se uafu e sau le vaa pipii ai. E le o i Salelologa. E ai i le vaa lea e tau i na alu sao lava lea o le vaa i Apia. Ae i aso na e leai, leai ni pasi e o i Salelologa. O lea la e pei e e manuia ia le tatou nuu ma le tatou faaitu ona sa taula i pute le vaa. I, o i ina e tau ai le vaa e, o, e gasolo atu i ai tagata e o i Apia e, e ola e sau le vaa a le pailate a le, a le, a le vaa. Lau atu ia, ia tagata e tu atu i uta e o i le vaa. Ia. E le faigofie le olaga sa outou i ai, tina. E le faigofie. Ia, aua afai e fua i ai le taimi o feoaiga, ia ou te iloa foi e le i ta i tai na faata ni auala i na taimi ma sua ni auala taavale i na taimi. Leai ni auala taavale, e le i auala taavale nei lava e o e faapea le va tele o le va, o auala na o le mea e fali ai vae. Ia, a e ui taeao susu uma ulavalava i le susu o le vao lea ke asa atu ai. Ioe, faapea le va o le auala e alu ai. Ae se i fai la sau tala aua o nai ou tuaa o faifeau. Le alofa sa maua e si toeaina ma si loomatua i na taimi. Ia, aua o nuu i tua. O le a se mea sa faatino ai, pe o le taimi lenei i le manuia ua i ai le aufaigaluega nei, tulou le aufaigaluega. A o na taimi i lo outou vaitau, tina? Pau lava o le alofa o le Atua a, i lena vaitau, ai ona o le, ua fetaui foi lava mea sa faaaoga e tatou i na vaitaimi, ma le olaga sa i ai i le leai tupe, a leai ni seleni, e moni maua ae le pei o le vaitaimi ia ua tele tagata faigaluega. Ae pei o le mea lava sa ola ai i na aso, o le sami lava. O le sami lava e maua ai se mea e ina'i ai foi ia. A o le mea tau seleni ia, e le faatusalia aso nei i aso na. Moi lava. E le faigofie. Ioe, e fai lava ia meaalofa, ia e le oo i se 100 se meaalofa. Moi lava lau tala lea e fai atu. Malie A lava. tele lava, pe na o le $50, fiafia ma olioli ua maua lena tupe, faatau ai foi le suka o le aso. Ia, malie lava. Ia, aemaise o le o mea moomia, aua e, ou te iloa foi pili aoga ma mea faapena e le faigofie mo outou. Ah. Pili aoga, tasi na mea, o le popo lava ma le koko, sa ola ai. Sa ola ai, talofa ai. Aua ai le pili o tamaiti. Ia. Aua e ia le pagua o le faifeau ia, e galulue le nuu le toga koko le faifeau, ia, a faaaoga, ia, faaaoga mai lava le faifeau seleni e maua mai le faatoaga. Talofa e. Ia, ina ua maea lou taimi aoga, ia aua o lea la lona uiga o lea la e agai mai i Apia. E, na faigofie ia te oe aua o lea e pei ona taua i lau molimau, ia ua e solo i Savaii i lou le fia nofo i Lalomanu. A o lea foi o le a toe aumai oe i Apia ona o le aoga faafaiaoga. E faigofie le tou mafutaga, a o fea foi na e sau e faamautu ai ina ua e siitia mai Tumua nei? O si afafine la o Alesana. E. Sa faifeau i Vaisala ma le afine o Loma. E. E nofo i le faifeau e goa ia Siaosi. E. O le teine e goa ia Foafoaga. O le afafine matua lena sa nofo i Apia. O le falesa o Apia. E. O i ina sa nofo ai. O i ina la sa ou nofo aoga ai. Latalata tele la i Malifa. Ah. E latalata i Malifa. O ou nofo lea i ina, ua omai le aiga i inei i Niu Sila. E. Ua omai uma le faifeau ma le teine ma le la fanau uma e leai ma se isi na tuua. E. Koe na o le loomatua ma lana fanau teine e toalua sa i Tutuila. E. Ae le i leva ona omai ua maliu si ona toalua i Tutuila. E. Matou nonofo ai lea. Uma loa le tausaga ou alu i Savaii. Ou te le i toe foi mai la i le aiga lea. E. Ua o ese ia tagata ia sa nofo Sa ai. auala mai ai. Auala mai ai. O sa loa ou nofo i lou uso lea sa i Lalovaea. Sa nofo ai ma lona toalua ma lana fanau, lea sa fomai o taulogo mai. E. Ina la na ou nofo aoga ai ma faauma ai lau aoga i le 3 tausaga. 3 tausaga. Ia, e te manatua la ni nisi o lau tau augatupulaga faiaoga sa outou faauu faatasi ma outou faifaimea faatasi i totonu o le aoga faafaiaoga? Sa i ai la le ia i le aualii o le tatou o Vaisala, o Muagutu. E te silafia Muagutu? Ia. Magie. O le aualii na sa sue atu i Vaipouli, na matou tausaga faatasi. Ma Muagutu Magie. Ia. Na matou tausaga faatasi i le aoga faafaiaoga. Ia. Nga matou aoga le aoga faafaiaoga nga o le vaega nga o le tatou vaega sa i ai. Ia. Ia, o Mitivai. I, Mitivai. Mitivai la sa faiaoga, ae le i alu i le aoga faafaiaoga. Vaitaimi nga a faapea ua toatele foi lele ia vasega. E manatua foi e fia tausaga o nofo i le vasega. Ia. Ona filifili mai lea o tagata ia le S4 lea ua fia tausaga o nofo ai. E omai e vaai nai tamaiti ia fesoasoani i ai. Ia la kia la Mitivai ia. Na faiaoga a Mitivai, na litaea a Mitivai o faiaoga. Ioe, na faamanuia a le Atua ia Mitivai e la galuega faiaoga ai faapena. Ae le i alu se kenge i se aoga. O le taimi na o pule papalagi le aoga faafaiaoga po o le lava ia i tatou tagata Samoa? Papalagi. Sa pule e le papalagi e igoa ia Mr. Irwin. O Irwin na pule le aoga, ia o Mr. East, o Mr. Armstrong, faiaoga palagi na sa i le aoga. Ae tasi lava le Samoa na o o so o Vaiula. O Vaiula le Samoa, ia i saga avea le gagana Samoa. Ia o faiaoga palagi uma lava. E le faigofie foi. Fea la sa maua ai lou pili aua e totogi foi le pili e ulufale ai i le aoga faafaiaoga. O fea se alagatupe na fesoasoani ia te oe? O lou pili sa totogi mai lava i Vaisala e le matou aiga i Vaisala. Ioe, i tuua aoga ma ou alu i Vaisala, o i ina e maua mai ai lou pili. Aua o le tele le tuga koko, tele le koko i le taimi lena, a o le lelei foi o le fua o le koko. Ia, o toeaiina lea o Pule, pe te silafia Pule lea sa nofo ma Mile. Ia. O le tele o le toga koko o Pule. O aso na, e le faapea na o lou tama pe na o lou tina e fai au mea aoga. O ai uma le aiga e maua le seleni, e lafo uma i i, aumai fai ai lou pili. Ioe. A ou alu, ia, na omai lea aumai latou tupe, ona ou alu lea ma au e fai ai lou pili. Ia, mea na sa fai i na aso. Faigofie lava. E tau fai felagolagomai uma le aiga i le, aemaise pei e, pei o se fiafiaga. Pei se fiafiaga ua i ai se tama fanau e, ua e pei e tumatie le latou vaai ae faamanuia mai aoga i Apia. Ioe. E le pei o aso nei ua toso lava le pito fala o le tagata ia ma... Lelei, ia. Pe toafia le fanau, ia e fai lava e matua pili ma mea uma lava. Ia, a o aso e ai la, e fesoasoani uma mai lava le aiga i le tagata lea ua alu e aoga e fai le pili. Malie lava. Ina ua maea lou taimi i totonu o le aoga faafaiaoga, o e tau manatua o fea lau aoga muamua na tuu i ai oe e le Malo? Aua ta te faalogo e leai se filifiliga a le faiaoga e faalologo lava i le mea e tofi mai ai. E tofi mai lava e le Ofisa o Aoga. O lou nuu muamua o Asau. I. 1956. I. Tusa o le 1951. Ia. 2, 53. Leai. 53. 1953 le 1955. E 3 tausaga na ou i ai i le aoga faafaiaoga. A o le 1956, ia, na ou i ai na ou amata i Asau. Asau lava na ou nuu muamua. Manaia latalata atu i la le tou nuu. Ioe, ou te savali mai lava i taeao, aua e leai ni taavale e o ai e laa ai i le taeao. Ae ou te iloa foi o i ina lea na lua masani ai ma le toeaina, a? Ia, sao lava lau fesili, ia, 1956 na, Na i ai ae 1957 i le faaiuga o le 57. Ia, maua ai loa le toeaina lea na popo au i ngā ma faaipoipo ai loa i Vaisala. E, i lau tou matau i lena taimi totogi, o le a sau silasila i ai na talafeagai ma lo outou taimi, ia aua e ta te faalogo lava i tala e le o se totogi lelei na i ai faiaoga i lena taimi. Ia, e sao lelei lava le fesili. E le lelei ni totogi. E tailua vaiaso, tailua vaiaso ma maua le totogi. Malie. Ia, e le faapea la a aumai lou totogi i lua vaiaso na faamotu ese uma a te aumai o tatago faasoasoa, a faasoasoa i mea e fai e fesoasoani i lo te aiga ma se mea foi e tuu ia ita. Faapena le fai le olaga sa i ai e le lava, e le itiiti lava i se sa maua. Ia, a o le fuafuaga lava a le tagata ia e a foi nei e manuia ai, ae le taitai fetaui ma lena vaitaimi, taimi ua i ai. Ae pei lava e feoloolo, ia ona o aso o la e lava e feoloolo le tau o mea, a, Tau o e le le soifuaga. Nei aso. E I lau, faigofie lava. ia, e taunuu atu i Asau, ia, aua o lea ua tatou, ua matou aooga, aooga tatou fanau i faleaoga lelei, ia ae te taunuu atu i le aoga, o le a le tulaga o i ai faleaoga, aemaise foi le augatupulaga ma mea na tutupu ai. Oi, ou te alu atu o la ua i ai le faleaoga, faleaoga lea, ua i ai le faleaoga, o le aoga faaipotu foi e tuu ai vasega. Ia, la ua i ai le faleaoga na o Asau lea e fai ai aoga. A lea ua... Ma ou te iloa se aoga toatele aua o le tele le nuu. O tele ia o le, o tele le nuu, o tele ia tamaiti o le nuu, toe matutua. Ala atu, matutua isi teine o vasega la i luga ia au. O te la moʻimoʻi ae o ma ae umi matutua o nei teine o le aoga. E vaavaai atu mai matutua ia au teine. Na faigofie la lau galuega. Na faigofie lau galuega aua i le va fesootai la lea ma fanau nei i lenei ituaiga vaai atu e pei e matutua ma tino ese mai. Ioe, e ese le faigofie. E faigofie lava pe a ta faafaigofie na fai a. Aua foi ta te makelekele i le aumatutua, aua te i e i se faiaoga ua faalalo i le aumatutua ia a. E pei foi lele ta te nofo ma vivii foi lele, fai faaviivii foi lele i ai ni upu, na mimita ai lava lea ma lelei mai ai lava. E le soona faia ita e le aumatutua la la te iloa ta te faaaloalo atu i ai ma ta iloa foi fai le va. Aua e ua pagatia se isi, ua matutua tele lava, fai o teine a o tama i ngā aso, i aoga tulaga lua, oka le matutua. Malo faafetai. Atoa lelei vasega? Vasega 1 e tau vasega 8. Vasega 8, lua ua oo i vasega 8. Malo faafetai. Ia, ua maea le vaega lona lua o le ta faatalanoaga, e faamalo lava foi le onosai ia te oe le tina. Ia, a o le agaga lava ina ia maua pea le avanoa ma tatou talatalanoa. Le atunuu e, o lena ua e faafofoga i le vaega lona lua o le faasoa a lo tatou tina ia Latatuli. Ia, ma o lea ua e molimauina, e le faigofie le soifuaga. Ae tuli ta mai le vaiaso fou, lea foi e faaauau ai pea lenei faasoa. Ia, ae faafetai atu i le tautua a le Tisan mo le lagolagoina o le tanu kalama o lenei afiafi. Ia.